агеи ашьхеи рыгәҭылаго атәыла. Хьыӡла-ԥшала зҭоурых ҷапо жәларык. Иԥышәагоу ашьанҵамҩа, иссиру лахьынҵа. Жәытәнатә аахыс аԥсуаа еибашьцәа ӷәӷәақәак рҳасабала рыхьӡ адунеи иадырхьан. Уи ҩашьара шақәым ҳфырхацәа шәышықәса раԥхьа даҽазныкгьы идырҵабыргит. 1914 шықәсазы ахы акит ауаатәыҩса рацәа иҭазырӡыӡаз актәи адунеитәи аибашьра. Уи ианалага, Лыхнашҭеи Мықә-ашҭеи аԥсуаа еизеит. Қәҭешьынтә Мықә-ашҭа инеиз аҳәынҭқарратә чынуаҩ аԥсуаа ирылеиҳәеит аибашьра атәы. Уимоу, дшьамхнышлан, ажәлар дырҿаԥшын ҿааиҭит: «Шәыцхыраара ҳаҳәоит, аибашьцәа ҳҭахуп». Итак, 19 июля 1914 года Германия объявила войну России. Конечно, неделю спустя, после объявления войны, главнокомандующий войсками Кавказского военного округа Илларион Иванович Воронцов-Дашков обратился к российскому императору. Он предложил мобилизовать воинственные кавказские народы. 27 июля 1914 года последовало высочайшее добро на формирование из народов Кавказа следующих частей: чеченский, черкесский, здесь я скажу, что там были адыгейцы и абхазы, хотя и в других полках были абхазы, не только в чеченском, значит, в черкесском, кабардинский, татарский, ингушский, второй дагестанский конный, дагестанцы, аджарский пеший батальон, представитель населения Батумской области. В сентябре 1914 года Кавказская туземная конная дивизия была полностью сформирована в составе трёх бригад. И один из лучших, из современных, вернее, исследователей, Опрышко, отметил так: «Сам факт формирования Кавказской туземной конной дивизии из добровольцев стал ярким и значительным событием в истории установления новых взаимоотношений России с кавказскими горцами». К 1914 году прошло всего лишь 50 лет с того времени, как закончилась продолжительная Кавказская война, которую Россия вела на Кавказе, покоряя многие из его народов силой оружия. И то, что теперь целая горская дивизия, насчитывающая более 3000 всадников и офицеров, вливалась в состав русской армии, говорило о том, что в сложившейся исторической ситуации горцы искренне шли на фронт, чтобы защитить от врага Россию, значит, Россию, ставшей для них общим отечеством. И вот, когда началась Первая мировая война, в сёлах Мықә, Абжуйской Абхазии, и Лыхны, Бзыбской Абхазии, собрался народ. В Мықә приехал государственный чиновник из Кутаиса и выступил перед абхазами с речью о том, что вся Европа пошла на Россию, и при этом встал на колени. Старший из абхазов подошёл к нему и сказал, что у абхазов не принято, поднял его на ноги и сказал: «Давайте поговорим о деле». И вот тогда он сказал, что, кстати говоря, «Нужна ваша помощь, — сказал он, — нужны воины», — обратился он к народу. После его выступления началась запись. Аԥсуаа аибашьрахь рҽеибырҭо иалагеит. Ркәымжәқәа ирҭаҟаца, рабџьар еилаарцыруа, Нарҭаа дуқәа ишырхылҵшьҭраз ҩашьомызт. Зҽыӡаӡымкқәа ирықәтәаны инеиуаз афырхацәа, аиргьыл ԥха шәахьчааит ҳәа ирықәныҳәан, инаскьаргон. Урыстәылатәи аимператор Николаи Аҩбатәи иқәҵарала, 1914 шықәсазы еиҿкаан Кавказтәи аҽцәа рдивизиа. Анаҩс уи хьыӡшьарас иаиуит Дикая дивизиа ҳәа. Адивизиа еиднакылеит Кавказ еиуеиԥшым ажәларқәа реибашьцәа. Архәҭақәа шьақәгылан хы-бригадак рыла. Урҭ ф-полкны еихшон. Актәи абригада акабардинеццәеи адағьсҭанцәеи рполкқәа рыла ишьақәгылан. Аҩбатәи абригада аҭаҭарцәеи ачеченцәеи рполкқәа рыла, ахԥатәи ачерқьесцәеи аингәышцәеи рполкқәа рыла еиҿкаан. Аԥсуа еибашьцәа ачерқьестә ҽыруаа рполк иалан. Дика идивизиа еиднакылоз аибашьцәа 8000-ҩык ыҟан. Урҭ рахьтә аԥсуаа 500-ҩык иреиҳан. Сентиабр мза 1914 шықәсаз аинрал-леитенант Бабич аԥсуаа ирызкны иазгәеиҭон: Многие абхазы, жители Сухумского округа, соседнего с Кубанской областью, изъявляют горячее желание вступить добровольцами в Черкесский конный полк. Аԥсуаа рхымҩаԥгашьа џьашьатәымызт, урҭ ргәацԥыҳәан хатә гәаԥхарала аибашьра ицон. Уи ҳәаа ақәызҵаз амзызқәагьы ыҟан. Осенью 1914 года, рассказывает участник схода, у меня имеются его мемуары, Ваначия, в селе Лыхны Бзыбской Абхазии собралось большое количество людей, приехало начальство из Сухума, и собрание открыл старшина села Лыхны Гыд Тарба. Он произнёс краткую речь и предоставил слово начальнику Сухумского округа, генералу Засыпкину. Речь переводилась на абхазский язык. Содержание речи было очень таким патриотическим. Он сказал так: 19 июля Германия напала на Россию, Англия и Франция на нашей стороне, и скоро она выступит против немцев. Сыны Родины уже теснят противника, мы его разгромим и так далее. Генерал Засыпкин сообщил и о льготах, которые устанавливались для добровольцев. Разумеется, прежде всего нужно сказать, что решение о формировании абхазской сотни было одобрено всеми выступающими. При этом прозвучало, что абхазы на поле боя будут драться достойно и так далее. И к тому же абхазы пошли на фронт добровольно, но не из-за обещанных льгот, а чтобы на них не смотрели как на виновных людей. Это их очень проблема волновала, хотя, как вы знаете, виновность ещё была снята в 1907 году, но они себя ощущали виновными, и когда Первая мировая война началась и их не взяли на войну, они поняли, что виновность, в общем, формально снята. Им нужно было прежде всего, и когда они садились на лошадь, на абхазском языке говорили, чтобы снять виновность. Это тоже звучало, несмотря на то, что они сказали, что они идут добровольцами и так далее. В принципе, конечно, это было добровольно, особенно их кнутами никто не принуждал. Вот именно, чтобы снять виновность. Никакие льготы их не интересовали. Это были совершенно удивительные люди, которые прославили тогда и Россию, и наш народ. 19-тәи ашәышықәсазы Урыстәылатәи аимпериа Кавказ ажәларқәа ирызнауз ала, уи ахьчара азимгыларгьы ауан. Аха Кавказаа уи аҩыза рхы иақәнадмыргеит. Убри инамаданы абар афицар Арсениев иазгәеиҭоз. Большинство всадников славной дикой дивизии были или внуками, или даже сыновьями бывших врагов России. На войну шли за неё по своей доброй воле, будучи никем и ничем не принуждаемы. В истории дикой дивизии не было ни единого случая даже единоличного дезертирства. Кавказ аҵеицәа хьӡырҳәагақәа раамысҭа ашәара гәазҭаз аграф Палецки иазгәеиҭон: Кавказцы имели полные моральные основания никакого участия в войне не принимать. Мы отняли у кавказцев всё. Их прекрасные горы, их дикую природу, неисчерпаемые богатства этой страны. И вот вспыхнула война. Кавказцы добровольно пошли на защиту России и защищали её беззаветно, не как злую мачеху, а как родную мать. Все кавказцы таковы, в них живёт ещё истинный дух рыцарства. Уаршанхартә иҟан Кавказ аҵеицәа реиҿкаашьа. Ркәымжәқәа ирҭаҟаца, рабџьар еилаарцыруа, рҽыӡӡымқәа ирықәтәан иахьнеиуаз, напеинҟьабжьыла ирԥылон. Хәыҷи дуи рыблақәа ҭырхаха ирзыԥшуан. Ашәҟәыҩҩы Лев Толстои иԥа Илиа аибашьцәа хьӡырҳәагақәа ирызкны абар ииҩуаз. Первое моё знакомство с Кавказской дивизией произошло во Львове, когда командир её корпуса производил смотр. Полки проходили в конном строю, в походном порядке, один за другим, один красивее другого. Весь город в продолжение целого часа любовался и дивился невиданным дотоле зрелищем. Что ни лицо, то тип, что ни выражение, выражение своё личное, что ни взгляд, мощь и отвага. Илья Толстой, я акценты делаю, потому что в основном очень много интересных вещей говорил в этот период. И он пишет так. Первое моё знакомство с Кавказской туземной дивизией произошло во Львове, пишет Илья Толстой. Полки проходили в конном порядке, один красивее другого, и весь город в продолжении целого часа любовался и дивился невиданной дотоле зрелищем этой самобытной картины. Я вмешался тогда в толпу и с интересом наблюдал за тем впечатлением, которое производила эта живая лента на местных людей. Я смотрел на их околдованные, застывшие в изумлении лица и слышал отрывистые восторженные восклицания, и внутри у меня где-то приятно щекотало чувство самолюбия, шептавшее на ухо, что это войска тоже наши, и что они вместе с нами жаждут помериться с нашими врагами, победить или умереть. 60 лет тому назад эти люди вели жестокую борьбу с Россией, отстаивая свою честь и свободу, а теперь они сами добровольно пошли с нами, чтобы сломать нашего общего врага. Есть над чем призадуматься. Дикая дивизиа напхгара азиуан Урыстәыла аимператор иашьеиҵб аинрал-маиор Михаил. Ари аҭагылазаашьа машәырны иҟамлеит. Аимператор Николаи Аҩбатәи Кавказ ажәларқәа рҷыдарақәа азгәеиҭахьан. Ибзианы еиликаауан дасу имилаҭ ҟазшьа гәцароумкыр шамуаз. Жәытәнатә аахыс аибашьҩы ишьа здақәа ирҭахәмаруаз аԥсуаа аибашьра адәаҿы узыршанхаша афырхаҵарақәа аадырԥшуан. Ноиабр мза, 1915 шықәса. Иауз асы ҩамгылах аҭаҭарцәа рполк рҭагылазаашьа аруадаҩит. Иҟалаз аҵааи ахьҭеи амаша иҭатәаз аибашьцәа ирызхымго иалагеит. Анҵәара иаҿыз ацхыраара рыҭатәын. Афырхаҵареи ахамеигӡареи анаҭахха аамҭаз, аԥсуаа злаз ачерқьесцәа рполк ацхыраараз игылт. Шәшьара шәықәҟьама, идырны аԥсра шәаԥылома? Шәеибган хынҳәышьа шәымам, абас рҳәон ишанхаз зегьы. Аха знык иҽыжәлаз аԥсуаа хьаҵуазма, ирҳәоз ражәагь еиларгомызт. Николаи Аимхаа дызхагылаз 27-ҩык аԥсуаа ирылдыршеит асы зықәноуз аҭаҭарцәа реиқәырхара. Уи аамҭазы ачерқьесцәа аӷа ажәылара далагар дааныркылартә аус еиҿыркааит. Ари афырхаҵара аимператор иҟынӡа инаӡеит. Хәҩык аԥсуа еибашьцәа, Џьота Гарцкиа, Никәала Ачба, Уасил Лакоба, Михаил Чрыгба, Ҭемраз Лакоба рфырхаҵараз Гьаргь Џьарқәа ранашьан. Аԥсуаа рхы шаадырԥшыз дазыгәдууа Константин Мачавариани иҩуан. За этот самоотверженный подвиг горцы-абхазы в числе многих боевых наград получают медали на Владимирской ленте за человеколюбие. Это единственный в своём роде пример в истории войн. Аибашьра адәаҿы Кавказ аҵеицәа ргәымшәарала егьырҭ изларыламҩашьоз ахьӡ ду рчаԥон. Урҭ рхымҩаԥгашьа дазааҭгыло Арсениев иазгәеиҭон. Чтобы правильно понять природу дикой дивизии, нужно иметь представление об общем характере кавказцев, её представляющих. Говорят, что постоянное ношение оружия облагораживает человека. Горец с детства был при оружии. Отличительной чертой его характера было чувство собственного достоинства и полное отсутствие подхалимства. Выше всего ценилась ими храбрость. Это был прирождённый воин. Аԥсуаа рырхәҭа арԥызас даман акорнет Константин Лакрба. Усҟан зқәыԥшра иҭагылаз Аԥсны аҵеи хьӡырҳәага уԥхыӡ иалашәара иузхамҵо, лабҿаба ухаҿы иузаамго, аҭоурых аҿы иаанхаз афырхаҵара ҟаиҵеит. За два года своей боевой службы корнет Лакрба действительно обессмертил себя легендарными своими подвигами, и его славное имя останется не только в памяти абхазов, но и в памяти вообще нашей всей армии. Из воспоминания, очень интересные воспоминания о корнете Лакрба, конечно же, я имела возможность, у меня есть эти воспоминания Козмава, Павел Иванович Козмава. В 15-м году командир Лакербая Костя получил приказ командира Черкесского полка повести наступление на роту пехоты австрийцев, засевших в окопах. А задачей было выбить из окопов. И, получив приказ командира, Лакербай в конном строю под сильным артиллерийским пулемётным огнём повёл эскадру абхазов в атаку на роту австрийской пехоты, которые засели в окопах. Но, не доходя примерно 100 метров до австрийских окоп, он понял, что могут погибнуть все, и он полк развернул назад. Они вернулись, и через некоторое время, пройдя некоторое расстояние, корнет Лакербай крикнул командирам взводам: «Все ли люди, кого не хватает?» Один из командиров взвода Чачба ответил: «Не хватает одного всадника». Лакербай приказал продолжить движение назад. Ну, отправил он свой полк с тем, чтобы не было лишних жертв, и приказал, значит, двигаться вперёд. И сам же повернулся в сторону австрийцев и увидел недалеко от окопов лежащую лошадь. Пулемётный огонь всё больше усиливался, и, несмотря на град пуль, Лакербай на полном карьере своего рыжего жеребца английской крови подлетел к лошади и увидел лошадь убитой, а рядом лежал раненый. Это был всадник Джинджал Миха. Долго не размышляя, Лакербай нагайкой ударил по передним ногам своего коня. Лошадь легла рядом с раненым. Лакербай подсадил раненого сзади своего седла, снял с убитой лошади оголовье и седло, конь его встал, и Лакербай понёсся вместе с раненым в сторону своих. Австрийцы, увидев такой необычайный подвиг героя в черкеске, кавказца, прекратили пулемётный огонь, выскочили из окопов и стали хлопать в ладоши, крича: «Браво, пан казак!» Ну, естественно, они не знали, там, кавказец он или нет, но, во всяком случае, люди даже стрелять, даже враг перестал стрелять, настолько было неординарное поведение корнета Лакрба. Аибашьра ду аҿы аԥсуаа рыԥсы еигӡомызт, рҭоуба иацәхьаҵыр аасҭа аԥсра еиӷьыршьон. Абар уи иазкны Брешко-Брешковски ииҩуаз. Революционное лихолетье дало много ярких доказательств, что горцы Кавказа до конца верны присяге, чувству долга и воинской чести и доблести. Урыстәыла аимператор Николаи Аҩбатәи Дикая дивизиа ирхәҭақәа иреиӷьеишьоз ируакын. Идыруан, егьа уадаҩра ацзаргьы, ируҭо адҵа намыгӡакәа ишымхынҳәуаз. 1916 шықәсаз Дикая дивизиа ацәаҳәа иқәыргылан, зҽалызкааз аибашьцәа аҳамҭақәа ранаршьон. Аимператор Николаи Аҩбатәи иашьеиҵыб, адивизиа напхгара азҭоз Михаил, дааиԥхьан адҵа ииҭеит. Иџьыба иҭигаз асааҭ наииркын, ус иеиҳәеит: «Зфырхаҵарала зҽалызкааз аибашьҩы, сыхьӡала ҳамҭа сиҭ». Адивизиа иалаз зегь рахь далыркааит Хмаџьер Ҭарба. Ирҭаз асааҭгьы «самому храброму воину» ҳәа аҩра анын. Тарба особо отличился своей самоотверженностью. Так, Ачба Џьвебе, Маг Василий, Лакоба Василий, Коӷониа Каҷа, Сабекиа Нестор, братья Гарцкие, Наҳарбеи, Џьота Ҷиҷикәа, братья Инал-иԥа, Канчубеи, Разанбеи, Асланбеи, Ардашьыл, Чиркба Миха, Козмаа Кискинџь, 17-летний Козмаа Жора, Хагба Тычир, Марганиа Константин, Ачба Таирбеи, Ахәба Џьансыхә, Братья Ладариа, Џьота Глеб, Маргарита Глебовна лаб иоуп абри. Џьота Глеб Лакрба, Ваниа Ахмедович, Шамба Киҷин, Квасиа Тана, Ашуба Мышә, Барамиа Гермаш, Лагәлаа Сааҭ, Гамсаниа Мас, Агрба Кәакәана, Сабекиа Шаман отличились, вот этот Сабекиа вообще отличался неимоверной физической силой. Адлиба Самсон, Џьапуа Мык, Касланӡиа Степан, Асланӡиа Арсана, Акаба Степан, Ахмеҭ Хашба, Хиба Камук, Ануа Миха, Ешба Миша, Шармаҭ Таиб, Туманов Самсон, Ермолов Миха, Ҵышәба Адамыр, Лакоиа Шук и все остальные из абхазов, которые были на австрийском фронте, ни один не вернулся вплоть до Кашевара без георгиевских крестов. Иабамеибашьуаз Аԥсны аҵеицәа, иарбан ирхырымгоз? Аха аԥсра аблаҵәҟьа ианҭаԥшуазгьы, ҳажәлар хьымӡӷ даҳмыргандаз ҳәа, аргәым еиҭаԥақәа ирылымшозгьы рылдыршон. Уи аахыс шәышықәса ҵуеит, аха иахьагьы ажәҩан баҳча зырԥшӡо аеҵәақәа реиԥш, рыхьӡ лашақәа аҿацәаара рықәым. Иҟоуп урҭ рҭоурых аиқәырхара иазааԥсоугьы. Шәышықәса, сынтәатәи ашықәс азы иҵоит актәи адунеизегьтәи аибашьра ахҭыс ианалагаз аахижьҭеи. Нас уи ҳаназхәыцуа раԥхьа иаҳгәалаҳаршәароуп, усҟантәи аамҭазы аԥсуаа хатәгәаԥхарала иҭахны абри аибашьра ашҟа рҵеицәа хазынақәа рышьҭра зыхҟьаз. Иаамдыруеи аамҭала 1877 шықәса азыҳәаны ақәгылара иҟаз иахҟьаны ахара зду ажәлар ҳәа абри ицәаԥҽыгаз ахьӡ иаҳхҵаны иҟаз, 1907 шықәса рзы иаҳхырххьан, аха аԥсуаа рҵеицәа арра ирымго иҟан. Ҳаԥсуа жәлар усҟан рҭагылазаашьа уадаҩын, рыԥсадгьыл аҿы раԥшәмара ибаӷьаӡа иааныркылар рҭахын, иара аурыс ҳәынҭқарра аҿаԥхьа хара шрыдымз ашьақәыргылара акәын иара зызкыз, хатәгәаԥхарала ицаны усҟан аибашьра рхы заладырхәуаз. Актәи адунеи зегьтәи аибашьра сара сқыҭа Абгархықә аҟынтәи хәҩык алахон. Ақырҭаа Ардашьын далахәын, иара убас далахәын Даур-иԥа Хабыгә, Глеби Бориси Ладриаа, иара убас Алықьса Шамба. Нас ари шьҭа дара изхаанны изгәалашәоз иахьа уаҩы дынханы дыҟаӡам. Аха дара ирзааигәаз ирхылҵыз рганахьала абри аҳәашьҭыбжь ҟасҵахьеит. Макьана дара ирызкны уи асахьақәа ыҟоуп, аха иара убри аибашьра излалахәыз ала, арратә маҭәа рышәҵаны егьины макьана исԥыхьамшәаӡац. Иара урҭ сызрышьҭаз исԥыхьашәақәа зегьы жәытә асахьақәа ыҟоуп, ҳәарада. Аха ари аус иацҵахоит, агәра згоит, ҳаԥхьаҟа иҵегьы дара ирызку асахьақәа шсԥыхьашәо ала. Иҟоуп даҽакы иҵегь аҿар зааӡаша ахҭыс. Иарбан? Шаҟа фырхаҵарала рхы аадырԥшыз, аԥсуаа жәҩангьы ҿангьы ԥсабарала ирылаз аибашьратә ҟазара абри аибашьраҿы иааԥшит. Нас усҟан уи аамышьҭахь Октиабртәи ареволиуциа аиааира анага, ари аинформациа ҵәахын, иҵәахын. Аха уи ацәыргара ҟало ианалага, ашәҟәқәа иакымкәа-ҩбамкәа иҭыҵит. Ари иазҿлымҳау, мамзаргьы саԥсуоуп ҳәа зхызԥхьаӡо ауаҩы данаԥхьалакгьы даршанхоит, шаҟа абри абаҩхатәра дуӡӡа рымаз. Нас ииашаны ари аҭоурых аганахьалоуп. Аха убарҭ ауаа ирызку асахьақәа анубалакгьы, ҩынтә угәы зҳауа. Икалакалаӡа, аибашьра иазыҟаҵаны, рцәамаҭәа дара ирнаало, ишаԥсуоу удыруа, аҷыдарақәа абас иаҭаны, рҽыбӷаҟазара абарҭ анубалакгьы, иаҳагьы џьашьахәыс иукуа иҟалоит. Избан акәзар, ари ҭоурыхуп, ҳара ҳҭоурых иадҳәалоу еснагь ҷыдала ҳазҿлымҳазароуп. Уи акы. Иҩбахаз абра ҷыдала сазааҭгылар сҭахуп абарҭ. Лымкаала абри ажәытә асахьақәа даҽаӡәы аҭоурыхтә хыҵхырҭақәа иԥшаауеит, Иара ари асахьақәа рхаҭагьы, аригьы аҭоурых азыҳәан информациатә хәыцхырҭоуп. Зегь заҳҭаху акы азоуп. Ҳара иахьа аԥсуа ҳәынҭқарра зхы иақәиҭу ихьԥшым абри арӷьацара ҳаҿуп. Ус анакәха, ари ҳаԥхьаҟа аус иацҵатәуп. Зегь раԥхьа иргыланы амилаҭ хдырра шьҭыхтәуп. Амилаҭ хдырра анышьҭыҵлакгьы, абызшәа еиқәырхарагь ҟалоит, ақьабз аҵас аиқәырхара ҟалоит, иҭоурых ауаҩы еиҳа дазҿлымҳан дҟалоит, еиҳа иҭоурых деиҷаҳауа дҟалоит. Абарҭ амилаҭ хдырра ашьҭыхра анаҭаху аамҭазы, сара агәра згоит абарҭ ажәытә асахьақәа уанрыхәаԥшлакгьы, сабдуцәа абас иҟазма ҳәа ауаҩы ҩнуҵҟатәи мчык изцәырҵуа иалагоит, ак ҿыхоит, абри ибзиоу акы, имилаҭ хдырра аганахьала. Убри азоуп еиҳарак абарҭ сзырҿу. 1916 шықәсаз Константин Лакрба исахьа ҭыхны Аԥсныҟа иуак изааишьҭит. Афото ашьҭахь игәы иҵхоз ажәақәакгьы аниҵеит. Уи аахыс шәышықәса ҵырц егьагым. Аха иахьагьы, уаҵәгьы еиҵагылоу абиԥарақәа рзы арҭ ацәаҳәақәа уасиаҭ ажәаны иаанхоит. Абар урҭ. Вспоминайте, глядя на эту карточку, того абхазца, который приносил и принесёт в жертву всё, что в его силах. Если нас не станет после войны, одна мечта и просьба наша. Приносите, каждый из вас, абхазцев, сколько можете пользы своей родной Абхазии и своим собратьям. Уажәы ҳрызхьаԥшып шәышықәса раԥхьа Урыстәылатәи аимпериа ахьчаразы игылаз аԥсуа еибашьцәа рсахьақәа. Урҭ угәы дмырԥшаар ауам. Хашҭра рықәым, иацтәи амш зыԥсы хҭынҵаны, иахьатәи амш лаша ҳаназшьаз. Ахьӡырҳәагақәа рфырхаҵара ами еиҵагылоу абиԥарақәа ирааӡаго. Убри азы иаҳхаҳмыршҭлап, егьа аамҭа еикәшаргьы, агәалашәароуп иреиҳау абаҟа.